I have the thirst to kill. I have the thirst to kill. I'm sure that I'm alive. I'm getting sick from these apologies from people with priorities and feel like there's so much more than life. But I'm stuttering again. ¡Teodoro! ¡Pusiste la cámara trasera! Ups, hola. You can call me Miku. Hair blue, tie hiding in your eyes. Open secrets. Anyone can more love than me. Yali berapa? Попробуй попробуй жага. Попробуй мне это надо. Мне кажется, что кружится голова. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. ¿Acaso tú sí sabías que si muerdes tu labio inferior no puedes respirar por la nariz? Yeah. Three, two, one, go! 普通にダメセクシーにダメ機械みたいにダメ可愛くダメショタボでダメだよイケボでダメロリボも行こうダメだよ Hey you. Yeah, you. Are you trying to get TikTok famous? I can help you with that. All you have to do is make a funny face in 3, 2, 1. Wow, that's comedic and this is going viral. Si creciste con Vocaloid, demuéstramelo. apagues la luz todavía. Me apena mucho la soledad. Pero un poco baila un poco más. Marica, toca el poder. Arriba la libertad, ña, ña, ña. Se puede robar pescados y palomas asustar. No dejes que nuestro amor se transforme en tragedia como Julieta. Mi querida princesa, siempre estaré aquí, tu sirviente fiel yo soy, hermanos de corazón. This is Teddy. Teddy says hi. Teddy says clap your hands. Oops, Teddy died. Walk it like I talk it, walk it like I talk it. Yeah. Cool. Take my shoes and walk a mile, something that you can't do. Hey. Si quieres mi opinión, yo siento No, que Dev, todo... no quiero tu opinión. ¿Qué dijiste? Dev, he lidiado con personas iguales a ti toda mi vida y te voy a decir algo que debí haberme dicho a mí misma hace mucho tiempo. A veces solo importo yo, ¿ok? No todo el tiempo, pero de vez en cuando solo importo yo, igual que hoy. Ahora, si no estás de acuerdo con eso, te largas. Pero si te quedas, tienes que hacer tu trabajo, lo que implica sonreír y hablar de mi belleza nupcial. Y lo más importante, no ponerte en el centro, Dev, ¿ok? ¿Sí entendiste? Sí, claro que sí. Pues muy bien.